CLF ni, chini Sansen CLF ni AGM, mane bosorik titiyo ta barsorik AGM oboni bagwi tini joto kuthum lai kha ta. O kuthumani bisingtwi bwrwi rokni hamkrai wngnani lama tamo tamo rok o jaga o gwdaljak tongo? Chwng tak SHG ni through hoite onek no rijak tongo bai songno, jemon onek didi tongo tak bo je poriwi haino nogo bekar tongo. Hwnkhe SHG phaiwi borok cadre hisabo kam khaio, kam khaiwi bongni monthly salary hai mano, o bai bongni kam chugo. Hwnkhe taibo tamo onek mane facility ri tongo, jemon bag swrwngnani swrwngwi chwng business khai mano, cake swrwngna swnam swrwng rijago, taibo kwbangma tongo, atwi line line kwbangma tongo. Hwnkhe obono chwng jotono mane para bisingni bai songno chwng request khaio je SHG kwrwng phaidi chwng bai baksa, hwnkhe nokni bo future, in future onek no help wngo, bai song joto jani jani yakung bai bwchai mannai. Hwnkhe nije no mane sonirbhor wngwi bwchai man, chwla rokni upor depend wng glak, obono chini. Tini norok chief guest wngwi phainai rok, norok bwrwi rokni teibo kuchugo kanani, teibo hamkrai bwkhak twlangwi manani, agugwi manani no twiwi tamo tamo rok kok ri kwlangkha? Jemon chini bank o onekta jemon ta hwnai personal loan nai mano, oboni bagwi sai kwlang thangkha. Hwnkhe chini jemon Krishi Sokhi, Poshu Sokhi hinwi chini cadre tongo, borokni through hoite chwng tamo tamo facility mannai, tamo khai bo jaga, tamo khai kai tamo wngnai, oborok chwng tini sawi bujui kwlang thangkha. Bwswk bodolno twi tini norokni songchajak o panda? Chini tak apatot tongo 119 ta, hwnkhe tai 40 ta kwtal group wngkha kha ta. Agi no naharwi naikha hwnkhe SHG group phaimani yagulo jora tei agukjak? Naina thangkha hwnkhe onek didi rokno mane onek no agukha, jemon ang no, ang kaisa lekha pora pori graduate khai haino nogo kwlaijak. Tak oro phai ang kaisa SHG o prothom ta ano SHG hapdi hinwi ang obo to oborok khaiya ang hinwi no chongkha. Hwnkhe chini parani bai song nukha borok mane loan nawi chikon mikon, ang nije no loan nawi kaisa dukan khulokha, dukan kha ang nije no income khaikha. Obtwi khaitwi khaitwi no ang kaisa BO joining kha, BO hoite no ang CLF o ano rohorjakha. Hwnkhe oro no hoite ang select khai president. Tak ang onek mane ang to jesuk khaika khaika, tak tai baki didi no inspiration khai mano. Mane phaidi bai song naidi mane SHG join wngwi chwng tamo khaimaya tong. Jani jani yakung jotono bwcha baikha. Ang je nukma ta. Tabuk nwng khoroksa bwrwi wngwi obo hai khe rangkho puisa ajinani sepsap manmani bisingtwi khlaiwi jara obo bai kwrwngjakya kwrwi tongnairokno tamo saklai nwng tongnai? Obono sanai je bai song norok tak to jotono jani jani bwsaini upor dependent sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe nwng norok jodi SHG phaikha hwnkhe, SHG phaiwi norok mane onek no nijeni yakungo bwchai mano no hinwi business khaiwi no nijeni yakung monthly income khai mano, hwnkhe tei bwsairokni plus bwsarokno bo family o chwng support khai mano chini o income bai no, hwnkhe bwsarokno bo phwrwng thani bo help khai mano, family bo onek help wngo, obono nai mane phaidi joto join wng phaidi SHG o, hwnkhe nokni bobiswt onek no kwchwng, atwi aswkno koinai ta bai sama. Tini je songchajakmani panda khlaijakmani thai bo jaga obo? Obo Nalkata BC o, 82 mile no romjago. Nini sengmung bai? Ang khai kaisa, ani, actually ani bumung khai Sulakshmi Tripura, ani group ni bumung khai Yak Thansa SHG, ani BO ni bumung Salka BO, ang khai bortoman ang Sanchen CLF ni ekjon president. Hambai. Hambai.